Moni ndine Jackie. Kodi mukudziwa kuti nazonso mbalame zimadwala ndipo zimadziwa kuti zadwala. Nengani ndiyoti kodi mbalame zadwala zimapanga bwanji kuti zipeze bwino. Mbalame zikamva kudwala zimauluka zimapita pachulu kapena pamalo pali nyerere zambiri ndi makayima pamenepo kapena kugona pamenepo ndikuvundukula mapiko akewo. Ndi nyerere zija zimamba kutani kukwera mbalame ija nkuyamba kulowa mmapiko muja muntenga muja paliponse. Nyerere zija zikafika pamenepo zimamba kukhala ngati zikuluma mbalame ija. Koma pa nthawi imene ikuluma zimakhaso kuti zikuthiramo acid. Nde nyerere zija zikaluma mbalame ija zimapeza kuti zikutulutsa formic acid. Nyererezo zili ndi formic acid. Formic acid uja ali ngati antiparasite. Akalowa mthupi mwa mbalame ija amakhala ngati mankhwala. Mene anthu timamwera mankhwala. Formic acid uja ndi mankhwala kwa mbalame. Ndi formic acid uja amapha bacteria, mafangasi, amachotsa amathetsanso kusokoneza maviruses. Mbalame ija imapeza kuti pakatha nthawi ikalumidwa ndi nyerere ija imapeza bwino, imanyamuka nokupitiriza zake. Basi nthawi zonse ikakhala kuti sikupeza bwino imatembenuka kuthamanga kupita pomwe pali nyerere, ikalumidwe ithiridwe formic acid nkumapita. Ndi mankhwala ake. Ndipo mbalame zimadziwa kunena kuti nyerere ndi mankhwala athu, akatiluma tipeza bwino. Mbalame zina zimangogwira nyerere nkuzipakapaka thupiri, kuzipakapaka basi kumapita. Chivolo kuzipakapaka konkokwanira kuti formic acid atulusidwe apakike pa thupi la mbalame ija. Process yonseyo ili ndi dzina amayitcha hunting. Chimenecho ndi chinsinsi china choopsa kwambiri cha chilengedwe, chinsinsi cha Mulungu. Wangofuna kudziwitsa napo zikomo kwambiri.